ndikudumisa ngolo hlobo ewe lento kokuba ngabana uThixo uthanda ubunye. Ewe senzitsho akayifuni into ethe sa ngoba eziya zizizwe zikaYehova. Uthi uDavide phaya ndavuya kwakuthi masiye endlwini kaYehova ngoba iinyawo zethu zafika zema emasangweni akho Yerusalema. Ubujonga laa plani njengolu hlobo icelwa ngalo kuthiwa phaya ewe ungumzi ohlangeneyo wamnye. Sensitsho uba ngexesha wona izizizwe bantwana bakaThixo ezizawungena phaa kodwa ayisosizwe sizawuma ngapha sibe nelalisango nesinye isizwe sibe ngapha ewe sibe nelalisango nesinye isizwe kwelaa cala kodwa uthi ngoku ohlangeneyo uba uvumi ukuhlangana. Sensitsho into yokokuba ngabana awufuni udade wenu awumfuni umzalwane wakho uba ube mnye kunye naye ziqonde bantwana bakaThixo ubheke ezihogweni ngenyawo umatsha ewe njengokuba ewe akufunekanga uthi uDavide yena into emvuyisayo into yoba ngabana bewe zafika ezakhe inyawo zema. Uyabona xa sowufikile bantwana bakaThixo weyima funda ukuma cenga uThixo ngeenyawo zakho uthi Thixo ndiphe into yokokuba ngabana ndingagqithi ebunyeni ndime ngoba wena ufuna into enye bantwana bakaThixo suyifuna eyesibini. Ngoba ngoku eyesibini iza kuphambisa endleleni awungagqithi u-1 ziqonde ugqithe kakhulu bantwana bakaThixo uba ugqithe u-1 ewe ngoba uThixo ulo ukhonzwayo ufuna u-1 bantwana bakaThixo ewe susibambezela ngeendawo ezininzi ngoba phaya ungwevu uba ulangeni wayesithi akafuneki umzalwane kule nkonzo othi ngexesha alapha kule nkonzo kanti liphatha senzitsho uba uneentombi ezimbini eyokugalela neyokuhlanganisa wayesitsho loo nto itaba ingathi ndiyakuba ligqirhana liphatha iintombi ezimbini wathi azimbinanga suphatha iintonga ezimbini ukhonza nathi. Amen. Senzitsho uba noba ungayifihla uyigushe kanti unayo isiphondo esilapha epokothweni esigcine ipokotho wenza intonga yesibini kanti yapha intonga bantwana bakaThixo inye ngoba nentonga kaMoses yabanye futhi nayo yamiselwa ixesha lokuzidubule ngomhla wayo ingakwazi uba ingaqhuba izokuma ngoba yaziginya nezinye iintonga.